My people, my people, Yul Edochie, e don go Nteje go ask kinsmen. Hey, the one wey Yul Edochie, e don go outside because of Queen May billionaire friend o. Because of the way wey Queen May billionaire friend dey treasure Queen May of lately. Una know say Queen May billionaire friend, e mean good for Queen May. Una know say Yul Edochie, e don carry another woman. Meaning Queen May, e dey normal make she get a friend. Queen May, e dey normal make she ma herself live the life wey dey make her happy. But Yul, e don carry im papa tell kinsmen, the one wey, my people, now we no know why Yul Edochie is still entering into Queen May's life, private life for that matter, as if him and Queen May dem still dey together again, when the whole world don know say there is nothing between Yul and Queen May, aside from the one wey dem get pikin dem together, and then their matter for divorce dey for court. But Yul Edochie, remember, he don talk am o, say he no go divorce Queen May. Notwithstanding, as Queen May im family dem no allow make this man, im just drag their daughter one more time to Nteje kinsmen. That one no happen. My people, the matter wey come outside, Yul Edochie, im go tell im papa say im wan see kinsmen. Say e get many things wey e no dey understand into Igbo tradition. My people, una listen o. Na Yul Edochie dey carry matter go give Nteje kinsmen concerning Queen May millionaire friend. The billionaire wey dem say e really, really mean good for Queen May. Everybody around can testify. Then again, my people, allow me make I greet all of una. Na Jesse Queen be this. Thank you for your love, your support, and everything you are doing for Queen May. Don't forget to put her into your prayers. And if today is your first time in stumbling across this my channel, if you never subscribe, subscribe, like, share, and then again, drop your own comment on your notification bell. Hey, this matter, e surprise me o. E really surprise me. As I come hear when dem talk, the one wey e draw my attention pass im all. Yul Edochie come dey ask kinsmen, ho ha. Say im wan know if na normal thing make Queen May get a billionaire friend when Queen May still carry im bride price. My people, una remember say na Yul Edochie try to force Queen May into a polygamous life marriage style wey Queen May say e no go enter. Hence, she is free to take decisions wey e go give her peace of mind. Na im Queen May come say na divorce go give her peace of mind. And since wey Queen May file for this divorce, Yul Edochie mind never touch ground, because it's a humiliation for inside for a woman to do this. Because una remember say their family, they are very, very traditional. Una don see wetin wey dey on in the medias as well. As Queen May dey expand, dey grow, Yul Edochie e no gree am. Yul Edochie no agree, e no happy. So my people, when they come talk say Yul call kinsmen of Nteje, im say make im ask in front of the elders of Nteje. Im say make im ask in front of im papa. Say this matter wey dey hear, Queen May no wan stop. Say the billionaire friend, as Yul dey explain im people dem for village, he is coming by the day. And then again, something wey I really, really think say Yul is being selfish. Im come talk say even Queen May pikin dem, dem don dey, unto say dem don dey know the billionaire friend small small. Now I come dey ask myself say, what about Mr. Obasi pikin dem, my people? Una understand? Why Yul Edochie dey bring im own pikin dem inside say dem don dey begin dey know the billionaire friend of Queen May? What about Mr. Obasi pikin dem? All the time wey im dey nyash Judy Austin, Mr. Obasi pikin dem dey there o. Even when Agadi na my baby deprive Mr. Obasi from seeing im pikin dem, Yul Edochie dey take care of those pikin dem. Then now, when Queen May, she don find friend wey dey give am peace of mind. No be say the man don come outside say e don dey marry am fast fast o. The man, im like how Queen May very industrious, very intelligent and reserved. Una understand? The man say Queen May, dem suppose to study her character for university. Dem say the billionaire friend dey talk am, no be one time, no be two time. Say the billionaire friend, him dey value Queen May hard work. Something, my people, una really seen. Yul Edochie never valued. Na only for outside wey he wan collect Queen May money, he go dey shout say, "My CEO extraordinaire." Dey carry sweet mouth that time. But he never come outside defend Queen May outside, proudly dey do things wey go know say no. Instead, he dey carry Queen May money, dey squander on agadi na white baby. And then again, Judy Austin family. Now, wey Yul Edochie, he carry the matter go the kinsmen, dem say he want solution because Queen May no dey listen to am. And he ma, he know say anything wey happen, na Queen May, na him be wife still. So dem go still make mention say is Yul Edochie's wife. According to how Yul Edochie come dey explain, my people, dey say Yul come tell him kinsmen dem say he go like make dem carry follow am go the Aligwes their side, because he don go there before. He don talk about the billionaire, but no do anything. But he wan make the kinsmen dem also follow am. Make dem ask the Aligwes say, as Queen May billionaire friend, they really, really, they still dey near Queen May. If e dey normal, because Queen May na him wife. My people, at this point in time, make una know say Yul Edochie is not saying it because he wan stay o. No, he is saying it because of his own selfish interest. He is saying it because he feels say everybody is like him. When he dey with Queen May, dey eat Queen May money. And he no know say men dey still dey for this world wey dem dey treasure woman. True treasuring, real one. Not faking it. Men dem dey for this world wey dem dey value women, their hard working strength. And Queen May has a hard working strength in her. Na im dem say Yul Edochie, im dey surprise. Say, ah, after all, Queen May don born. Una understand, my people? He never expected Queen May to get somebody wey dey really, really pay attention of everything wey Queen May dey do and dey support am close to her side. Because Yul Edochie, him mind be say Queen May no go go anywhere because she don born pikin. So Queen May go accept Yul fully. No matter anything wey she do, she go still come back to Yul. So now, my people, the thing wey dem say dey really pain Yul Edochie pass na how Queen May no dey give am face, no dey give am chance. And anytime wey dem wan know about Queen May, na greater things wey dem hear from Queen May, wey dey come out for Queen May side. Na im don hold the matter of the billionaire friend, because as people come dey talk am sef, dem come dey say Yul wan use that one to trap May Edochie unto say kinsmen dem now, dem go go the Aligwes their side and dem go now demand say Queen May no fit shake body because Queen May still marry. My people, things don change o. Even tradition don change. As world dey change, as everything dey change, no be only for all wetin dey happen on media so. Naturally now, even tradition don adjust. Tradition don adjust because na so life be. So Yul Edochie, my people, like I tell una like this, the matter wey carry go drag im papa na say make kinsmen dem tell am if Queen May dey entitled to get a friend close to her. Yul Edochie, abeg, you no dey with woman. You no dey with woman. Na shame suppose to dey for your eye. But shame no dey your eye again. No wonder you don dey open church. You say you wan open church because hunger don wire you, wire your eye. You don try politics. We no talk am here. Say the politics wey you don try and Judy Austin don carry vest, carry jagaban cloth, no wear. They don try every corner corner. They don try to do skit, no wear. My people, make una dey check am down o. Make una dey check am. Yul Edochie. Hey, now dem say im don go Nteje. They wan mobilize kinsmen, say make kinsmen dem follow am. They must talk it in the Aligwes their place. Wetin wey dem talk, na im kinsmen dem do. Kinsmen dem tell Yul Edochie, hoha, they are not going to anywhere. Una see, even Nteje kinsmen, they don dey reject Yul Edochie. Do you know how many times Yul Edochie has been trying to drag and he has been dragging the kinsmen up and down? They don tire. They don tire. No be only Yul Edochie na dem be their son. People dey for Nteje wey dem get serious more problems to resolve. Na so dem say dem tell Papa Pete Edochie. With all due respect, we are going to nowhere. The Aligwes, dem no go see us, we no go see them. If Yul Edochie dem say he no want him wife again, or he no want wetin wey him wife dey do, kinsmen dem don tell am say, "Go collect your bride price." Una see am? Even kinsmen dem tell Yul Edochie, "Go collect your bride price. If you no like wetin wey your wife dey do, go and collect your wife price." Nna gawa nunu, he no dey go. Una see am? He no dey gree go. Na to rant outside. Na him Yul Edochie dey rant heavily. Now, my people, dey say Yul dey highly confused because he was expecting to get the full support of kinsmen unto say dem go tell am say, "Yes, you are right. Tradition say this, tradition say that." But they gave him a no for an answer. And Papa Pet, una know say he no fit even try to force anybody. All those kinsmen, they are grandfathers in their own compound. They are respected in their own family. So Pete Edochie na beg wey dem wan beg them, but they no wan face anything concerning Yul again. Who no go tire with Yul Edochie matter? Na who? My people, una see am? Yul Edochie na obi mbawa o, na bad mind o wey him dey carry. Because Queen May dey happy, una see Yul Edochie say he don deviate from him normal life. He is confused, he is sick, he is tired. My people, matter dey for ground, but kinsmen, I like wetin wey dem come tell Yul Edochie, because the normal thing be say, if you no really want the thing again, go collect your bride price. Something he is not doing. My people, my question now na dey say, wetin wey Yul Edochie e dey delay bride price? Why is he delaying bride price when he knows he suppose go collect am? He no wan collect that chapter because he knows that he is still under the umbrella of Queen May. He is enjoying what he is gaining directly or indirectly, still being the husband of Queen May. That is it, my people. That is it. He knows very well, not anything. Once he collect bride price, nobody go remember am again. Even in the medias, we are not going to talk about him anymore. And him matter go just wipe away. Una see am? Una see am, my people? I go draw my curtains here, I go rest my case here. Yul Edochie, it's time for you to zukwanike. Allow Queen May make she enjoy. Before I forget, my people, they don talk am sef say even the billionaire friend don promise Queen May original holiday package once she come back from her China market. Say she get original holidays. Dem go tour, I don't know how many places. Make Queen May, if you wan carry him pikin dem, if Queen May wan go alone. The billionaire friend no dey follow am o. The billionaire friend no dey follow Queen May. Dem say him just tell am say na because Queen May dey work hard, him wan give am package. Make she choose if na Europe or US. But we know say Queen May no go fit carry the pikin dem because Yul no go agree make him carry the small ones dem. I know everybody know that one, but Queen May, they say once she leave China, she dey enter her holidays. The package wey the billionaire friend don give am say because of her hard work. Una don see am? Na God dey bless and run Queen May race. Na God.